Hello, my wonderful people. My name na Uwa. My people, this video na to all online parents. This video na for una. The reason why I dey do this video na be this one. Few days ago, I post video about school as my children dem wan resume school, the books, the age my pikin dey because e wan enter, I come say the books many, about 21, abi 20, abi 22. Say the books many, the cost of the books, say my pikin wey dey 10 years, e wan enter JSS 1, wey make we parents try, you know, they dey go through a lot, they study, they go through different challenges. So make we not add to their, you know, wahala. Just, you know, do the video to, you know, pass message to all parents. Now some people for comment section like this, they tell me say, why me go talk say my pikin dey 10 years, wan enter JSS 1? I go talk say 11 years. So the how which he, you know, drop the comment a kind of question or a kind of, you know, you don't understand how come. I go for understand say maybe you know, maybe if you talk and say, ah, madam, how come 10 years wan enter JSS 1? E dey strange. I go explain. He dey tell me say my pikin no dey JSS 1, say no dey 10 years, sorry, say na 11 years na my pikin suppose, na e dey. Maybe me no know my pikin age. Na this person use am me. The other one talk say for Italy, e dey compulsory say pikin must reach 11 years before they enter JSS 1. Listen, my people, if you no understand something, you know, if the thing not clear, ask questions so that we go educate ourselves. So tell me, pikin be say dem born for 2014 on the 3rd of February. How many years that pikin dey? My pikin dey 10 years and 7 months. E never reach 11 years. Na my pikin dey, and na JSS 1 na e dey so. So how come say e dey JSS 1? Na this one I wan explain for una. For Italy, I no fit talk say na everywhere, but for where I dey stay for Italy, if you born your pikin before on the 30th of April, so that pikin get the possibility, that pikin fit enter school with pikin dem wey dem born previous year wey dem born am. Meaning say, make example, my pikin dem born am, I born am 2014. So e enter school with pikin wey dem born for 2013. Na so e be. So when e reach KG 3, that is nursery 3, so dem come ask if I want. Some, dem never mature because then e dey 5, e na make na 5 years e take enter primary school. So now my pikin take enter primary 1. So now make am say e dey 10 years now, e enter JSS 1. So now next year February, now e go complete 11 years. E don already enter JSS 1 now. So pikin wey dem born before on the 30th of April, dem fit enter school with those wey dem born for previous year before the year wey dem born dem. So na normal thing. Although for my side, when e enter nursery school, dem no come dey gree make e dey do mensa, dey eat for school. Dem say e too small because e enter nursery school for 2 years and 6 months. Dem say e too small. If e don complete 3 years before e go start to dey eat for school, come dey stay reach 3:30. So when e dey nursery school, with that first year, dem come dey say make I come dey carry am for 12:30. Why? Because e still too small to stay till 3:30. Now when e come enter, e come reach 3 years complete before e come dey stay for mensa for school. Sometimes sef, e no even dey stay till mensa, I go carry am because I believe say e still too small. So my people, if you no understand something, ask question. No dey follow people dey argue. Na so e suppose be, so that you go educate yourself more. Thank you and remain blessed.